Ini adalah risalah kecil yang mengandung di dalamnya 11 kalam daripada kalam ahlil kibar, orang-orang besar, minal ulama'il amilin, dari kalangan orang-orang alim yang mengamalkan ilmunya, wal awliya'is salihin, dan wali-wali yang saleh-saleh. Wa usammiha, dan aku namai akan ini risalah Nurul Muhibbin fi bayani ba'di kalamis salihin. Risalah ini diberi nama Nurul Muhibbin fi bayani ba'di kalamis salihin, cahaya orang-orang yang mencinta pada menyatakan sebagian kalam orang-orang saleh. Nafa'allahu biha li, mudah-mudahan memberi manfaat dengan ini risalah untuk ulun wa jami'il muslimin, dan sekalian orang Islam ila yaumiddin, sampai hari kiamat, amin. Al-kalamul awwalu, kalam yang pertama, min kalamil imamil arifi billah Muhammad ibn Muhammadin al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa asrarih. Kalam yang pertama yaitu daripada kalam atau ucapannya al-imam al-arif billah Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Kata-kata yang pertama ini kita mengambil faedah dari kalamnya Imam Ghazali. Ngaran Imam Ghazali Muhammad, Abah Sidin Muhammad, Kai Sidin Muhammad, Datu Sidin Ahmad, di Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Imam Ghazali ini dinyatakan sebagai mujaddid abad kelima Hijriah. Mujaddid itu artinya pembaharu dalam agama Islam. Pembaharu itu lain, tukang ubah lain. Pembaharu itu ibarat masjid, catnya kubas, lalu dihanyari catnya, atau bangunannya tatap tapi catnya bahanyar. Itu dah pembaharu ngarannya. Pembaharu lain, tukang rubah lain. Qal Imam Ghazali, beliau berkata, wa'lam, dan ketahui oleh kamu, annal abda, sesungguhnya seorang hamba, fi haqqi dinihi, pada hak agamanya, ala salasi darajatin, atas 3 derajat. Hamba Allah itu, ja Imam Ghazali, derajatnya menurut pandangan agama ada 3. Nah, kita nih termasuk nang mana kayaknya di sini. Derajat seorang hamba di hadapan Allah ada 3. Nang 3 nih kita buat di mana? Imma salimun, ada kalanya hamba itu dinamakan hamba yang salim, hamba yang selamat. Salimun, selamat. Apa arti hamba yang selamat? Wa huwal muqtasiru ala ada'il faraidi wa tarkil ma'asi. Ngarannya hamba nang salamat itu hamba nang hanya menggawi keparduan dan meninggalkan maksiat. Ini salamat. Sembahyang 5 waktu digawinya, puasa Ramadan digawinya, maksiat ditinggalkannya. Kada bisa menambah-nambah nyunat, kada bisa orang nek. Kada bisa nyunat, Pak. Seadanya waraan nama wajibnya digawinya. Ini ngarannya hamba yang salim, hamba nang salamat. Salamat ini nek. Pokoknya pian rumusnya, bila rukun Islam tuh pian gawe, sembahyang 5 waktu kada tinggal, bajakat pian gawe bila cukup persyaratannya, sampai haul, sampai nisab atau zakat fitrah. Imbah itu puasa Ramadan kada ada hutang. Imbah itu haji lawan umroh digawi amun mampu. Haji itu lawan umroh mun mampu. Mun kada mampu, kada ada paksaan. Kalau bang berdosa aja kada naik haji, dede mun kada kawan apa.
Iyalah kada kawa dipaksa kada ser kada kawan apa ngarannya haji itu inistata'a ilaihi sabila nang kawa menjalani duitnya kawa tulak cukup di benua ditinggali cukup imbah itu di perjalanan aman kendaraan tuju ke sana ada di sana pun suasananya aman kada ada terjadi peperangan ini ngarannya mampu orangnya sehat ada ini kan banyak sehat duitnya nang kada sehat nih nang aleh nah makanya mudahan nena hadir di barataan banyak berduit nggih kada dimatiakan oleh Allah Ta'ala kecuali sudah menunaikan ibadah haji dan umrah banyak bila urusan duit tuh nyaring aja hidup ini mah kada berduit ngaleh pian adanya nyamanan hidup kada berduit nganga ungut apa kada nyaman lalu kada berduit nyaman berduit juga kada berduit ada orang betakon bu orang betakon ulun ni guru wajar dibari orang duit 40 juta orang memberi duit 40 juta kan mun menyatur haji cukup kada cukup 40 juta tapi guru aja ulun ada tahutang 35 juta ini ujuran nih pertanyaan nih kayak ini jadi kenyataan di kampung orang memberi seorang memberi warai memberi duit 40 juta tapi seorang ada bisi hutang 35 juta apakah pian mengarasi tulak haji atau umroh ataukah pian membayar hutang ini sama-sama wajib nih bayar hutang wajib naik haji pun wajib mun mampu itu tadi kan ibarat duit tuh mampu gesan haji nah nepe ngene jawabannya nepe nih bayar hutang kan naik haji kah bayar hutang lah kada naik haji lah bayar hutang gak bo hah bayar hutang alasannya bujur ya lah omon kasusnya kayak ini misalnya nih kemungkinan besar duit gesan bayari hutang 35 juta tuh ngalih dicari susah untuk didapat maka berarti pian kada kawa mengarasi menyatur haji andaikan ada bayangan kira-kira aku ini mun 35 juta ada aja lagi nanti ingat ada aja nang kawa dipalar ibarat aku bayar tuh orang hakon aja kaina kawajeng itu menyatur haji tapi nang ini kasusnya seikung nih hendak lakas amun kita mengarasi menyatur haji tulak kita haji nang mau hutangi menggerunung tulak haji jurang kawa biar hutang mana aku kada gerunung kena nah itu jadi nang amun kasus nang kayak itu kejadiannya maka dahulukan bayar hutang hanyar kainanya mau ada barajaki menyatur haji amun naik haji berhutang pang boleh lah naik haji berhutang boleh lah kahandakan tolak haji berhutang nih apa amunnya berhutang tuh berarti ngarannya kada mampu sabar aja dulu jangan nang berhutang-hutang minek kepala mikir akan bayar santai kayak itu nah ngarannya gini jar Allah Ta'ala nang mampu nah misalnya rukun Islam nih kali 5-nya digawinya tanpa ada sedikit pun inya menambahi nang sunat-sunat
kada lalu menyunat mbah tontong ba maghrib keluarnya bawirid kada bisa, ba'diyah kada bisa, qabliyah kada bisa, pokoknya kada lalu nggawi nang sunat, baduha kada bisa, manahajud kada bisa, sembahyang hajat kada bisa, berataan kada suah, cukup inyani menggawi nang fardu, maksiat ditinggalakannya, maka ini orang kata Imam Ghazali sudah termasuk hamba nang salamat. Artinya tuh pacang masuk surga juga, masuk surga juga orang deh, selamat. Cuma ibarat masuk surga derajatnya hanya orang bawahan. Nah ini yang pertama. Aurabihun, atau Imam Ghazali nang nomor 2, hamba ini termasuk robih. Robih ini artinya orang nang untung. Wahuwa, apa arti orang untung? Al mutatawwi'u bil kurubati wan nawafili. Orang nang untung itu orang nang kawa menambahi mendekatkan diri kepada Allah dengan nang sunat-sunat, nang wajib inya gawe, nang fardu digawe, nang sunat digawinya juga. Maka ini orang ini ngarannya robeh, ba untung. Mbah Tuntong sembahyang maghrib gawinya ba'diyah maghrib, Mbah Tuntong sembahyang isya gawinya ba'diyah isya, Mbah Tuntong sembahyang subuh kadada ba'diyah subuh. Omang rasi kena usolli sunnat subuhi raka'ataini ba'diyatan kadada. Nah, sembahyang subuh itu cuma ada qobliyahnya, raqatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sunat subuh lebih baik daripada dunia dan seisi-isinya. Qobliyah zuhur digawinya, ba'diyah zuhur digawinya, qobliyah asar digawinya, ba'diyah asar kadada. Tapi lamun melihat ada orang menyunat imbah asar, sangka baik kalau sidin mengkodok sembahyang nang telah lewat. Saya itu ada bapak. Nang sunat-sunat ditambahinya, puasa ditambahinya 6 hari bulan Syawal. Nih bulan Dzulqa'dah dah kita lah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Ini 4 bulan nang termasuk disebut Ashhurul Hurum. Allah menyebut inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah maulahkan bulan ada 12. Dari 12 bulan ada 4 yang disebut Ashhurul Hurum, bulan-bulan haram, bulan mulia. Orang Arab bila 4 bulan ini kadada peperangan. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab kadada perang. Karena saking memuliakannya kepada nang 4 bulan ini. Sehingga disebutkan amal ibadat nang digawi di 4 bulan ini dilipat gandakan Allah berlipat-lipat ganda. Demikian pula maksiat, apabila terjadi maksiat di bulan ini Tuhan pun melipat gandakan berlipat-lipat ganda dosanya. Ada amalan yang disebutkan oleh Rasulullah, itu ditulis dalam kitab Sirrus Salikin. Kata Nabi, man soma salasata ayyamin min syahril harami al-khamisa wal jumu'ata was sabta kataballahu lahu fi kulli yawmin ibadata tis'i mi'ati amin. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Siapa janabi nang kawa puasa 3 hari di dalam bulan haram. Bulan haram tadi apa? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Kawa 3 hari puasa di bulan ini nah. Tapi harinya batanto, Kamis, Jumat, Sabtu. 3 hari ini berturut-turut, Kamis, Jumat, Sabtu. Bila kawa menggawi itu, Allah mencatat setiap harinya dapat pahala ibadat 900 tahun. Ini khusus puasa bulan haram.
nah mau hendak menambahi amal ibadat bagus toh, apalagi nan tuha-tuha kada apa ulahan lagi, ya sudah puasa tuh mana nambahi sumu tasihhu janabi, puasalah kalian pasti sehat. Puasa guru aja napa maka aku nih masih kada sehat, mungkin pola makan pian pembarangan. Ya ada orang puasa tuh tapi kada sehat, pemakan pembarangan, empang siang kelaparan malam beles, behimat buka puasa macam-macam es ditaguk. Ngapa ada bayan nang tuntong buka puasa lu mine kagak pala, ada nang sarangan jantung, ada juga gara-gara terlalu banyak es, makanya hati-hati biar. Nah tambahin nang sunat-sunat tuh lah ditambahi supaya kita nih tak masuk robeh orang nang beuntung. Zakat itu hukumnya fardu, amun pian hendak menambahi nang sunat sedekah. Sedekah tuh tiap hari bersedekah. Sedekah tuh bisa berataan lawan siapapun. Manusia bersedekah lawan manusia bisa. Manusia bersedekah lawan binatang bisa. Melihat hayam pian bari ibaras atau pian bari nasi, sedekah hukumnya. Bahkan kata Habib Hasan bin Ismail al-Muhdar, boleh atau bapahala jua kata sidin sedekah kepada jin. Bisa lah pian bersedekah wan jin. Kalau misalnya jin becungol hadapan pian betampai jin nek, oh Pak Haji minta pang wadai nani kantongan tok, nah dinto unjuki, nah pian mau unjuki jin itu bersedekah. Sedekah lawan jin, bukan lain sesajin lain. Si jin ini nah hendak kita beri yaitu, atau kita batawaran marjin leh lalu di padang tagah na angker-angker dato ya namun hendak gangan ni ambil itu sekali dijangok dalam nang jintingan puron besar hilang ambilnya tiwas nawari aja dato tiwas menawari. Itu yang dijelaskan oleh Habib Hasan bin Ismail al-Muhdar. Jadi waktu bab sedekah beliau belajaran dengan santri-santrinya, termasuk beliau menjelaskan sedekah itu tidak hanya berpahala ketika diberikan kepada manusia, berpahala juga diberikan kepada binatang, berpahala juga jasidin diberikan lawan jin. Nah itu kisahnya. Tapi lain sesajin tadi lain lah. Sesajin tuh kita mengemis ngarannya, mengemis lawan inya, model kayak menuruti kehendak inya lalu kena inya memberi imbalan. Itu tuh sesajin ngarannya. Jangan kayak itu. Jadi bersedekah aja kita, bersedekah biasa. Nya mumpian hendak na ambil hak. Itu pian hendak ambil. Kita maulah misalnya jururang tuh di sebelah tuh rumahnya bantu. Kita maulah awadai bingka misalnya atau maulah tapai betatawaran nah artinya namana nang kada talihat mencium baunya nih mau hendak kesini ambil ha itu ada bapak aku kada melihat wan buhanmu minta bapak dah aja ada bapaknya kada aja sarik nang mau sarik tuh kita mahuwa lawaninya sudah nang artinya harum baunya manawari kada lah mau ke orang Pak jurang ini baunya mengacari kami, dikira kami kada diisi perasaan kah? Kami gen sakit hati jurang terluka gara-gara nang bau ini. Nah, itu. Jadi kita bisa jamun bata tanggaan lawan jin tuh paham-paham dia, paham-paham. Jadi ngarannya hamba nang rugi itu hamba nang meninggalkan kewajiban, nang diwajibkan Tuhan ditinggalnya. Ini hamba nang rugi. Dikit lagi lah. Fa illam takdir, maka jikalau engkau tidak mampu antakuna robihan, bahwa engkau menjadi orang nang beruntung, fajtahid, maka sungguh-sungguhlah engkau antakuna saliman, minimal jadi orang nang salamat. Mun kada kawa jadi orang beruntung, minimal jadi orang nang salamat. Mun nang beruntung tuh pasti salamat lah. Amun nang kada kawa jadi orang nang beruntung nang berhujung, paling kada jadi orang nang salamat. Arti nang salamat tadi menggawi na wajibnya wara.
Wa iyyaka summa iyyaka, dan takutilah oleh kamu serta takutilah oleh kamu antakuna khasiran, bahwa kamu jadi orang nang rugi. Jangan sampai jadi orang nang rugi. Jadi Imam Ghazali, pilihan kita cuma dua. Mun kada jadi orang nang salamat, jadi orang nang untung. Mun kawa jadi orang nang untung. Mudah-mudahan hadir nih badataan untung dunia akhirat. Jangan sampai jadi orang nang khosir, nang marugi. Jadi ada tiga hamba di hadapan Allah. Ada hamba nang salamat, ada hamba nang beruntung, ada hamba nang rugi. Pilihan kita cuma dua. Mun kada salamat beruntung, tapi mudahan kawa kita jadi orang nang beruntung. Wal abdu fi haqqi sairil ibadi lahu thalathu darajat, dan hamba pada hak sekalian hamba baginya ada 3 derajat. Tadi hamba di hadapan Tuhan 3 juga tingkatannya. Ini hamba di hadapan hamba 3 juga pulang tingkatannya. Cukup ka waktunya bahas ya? Kada cukup kayak naik nyambung. Dicukupakan 5:30 kurang 5 menit. Al-ula nang pertama, ayyan zila fi haqqihim manzilatal kiramil bararah minal malaikah. Ada hamba yang menempati kedudukan malaikat nang sesama kita nih. Nah, sesama kita ini kan sesama hamba Allah. Ada yang kedudukannya menempati kedudukan malaikat, manusia tapi menempati kedudukan malaikat. Siapa ini? Wahwa, yaitu ayyas'a fi aghradihim rifqan bihim wa idkhalan lis-sururi ala qulubihim. Nah, ini gawiannya nih. Hamba nang menempati derajat malaikat itu gawiannya selalu lemah lembut kepada sesama dan selalu katuju idkhalan lis-surur, memasukkan kegembiraan atas hati-hati hamba nang lain. Ini hamba nang menempati kedudukan malaikat. Gawian si hamba ni mahimungi orang aja. Lawan orang kada bisa tapa lampang, lawan orang selalu bersifat lemah lembut, imbah itu inya selalu maulah orang lain himung aja, menyenangi hati orang lain. Ini manusia tapi pangkatnya seperti malaikat. Manusia orangnya, tapi di hadapan Allah pangkatnya kayak malaikat. Jadi kedudukannya si hamba di hadapan hamba seakan-akan inya nih kayak malaikat. Seakan-akan kayak malaikat. Karena kelakuannya kada bisa mahwal lawan orang. Adalah malaikat tuh bisa mahwal. Jatuhan palambuan turunakan hujan. Kada suah protes Mikael. Ku atar kakak luah hajigan ya Allah hajar. Kada mau malaikat kayak itu. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Itu sifat malaikat. Kada suah menentang Tuhan, paasian lawan perintah Tuhan. Jatuhan di palambuan hujan-hujannya. Kada mau atarnya kakak luah, ada mau. Di keluar panas are. Nah, kayak itu malaikat kada mau protesinya. Atar ja Allah Ta'ala Jibril malaikat anu wahyuni lawan Nabi Muhammad, kada ada Jibril bepadah ka lain. Kalau ulun atar ka Presiden Jokowi aja lah anu ada mau, kada ada nang itu sih. Nah, dulu ada kalau nama ngaku jadi malaikat Jibril. Nah, adalah nama mengaku di Indonesia nih. Cuman sudah tangkap polisi Bang Halam lah juga. Meninggal kan sudah orangnya. Meninggal dunia dah. Kan ngaku Jibril mati ya. Ayo. Mengaku jadi Jibril bahari di Indonesia ini kada gagampangan, banyak anak buahnya. Yainya nurunkan wahyu lawan Presiden SBY bahari. Jadi ada wahyu jarnya dari Allah diturunkan kepada Pak SBY. Inya jadi Jibrilnya. Ada gagampangan dan alhamdulillah ditangkap oleh Kepolisian Republik Indonesia. Yaitu salutnya kita kepada Kepolisian Republik Indonesia. Jangankan teroris, jangankan perampok, Jibril tangkap Tuhannya. Cuma Jibril palsu maksudnya lah, lain Jibril asli. Jibril palsu nanti tangkap oleh malaikat. Nah, ini yang pertama.